Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga analisa, adi na kayat apadakamat ti lugar na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nakababain la kumanga inak ibinglay ti pakasaritaak. Ngam naguyugoy mo't teoriknak amang islaysay, tabarang makaibati iti pagadalan, wenno pagulidanan, dagiti padak adumdumheg. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Analisa, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Umay kayon, Hana. Melay, agpakada kayon kinitatang iyo. Anak ko, para mutlaan kada kayo na ito'y nga iadayok. Kaya't kayo nga ikan itinarimat ang masakbayan. Ngam apay ang masapal nga umadayo kayo. Adamo trabaho yung saan ka di? Wan nga ron, tatang. Saan ka kuman nga umadayo? Gaputa sigurado akailiw da kanto. Talaga adyak kumakayat ti mapaniti adayo, anak ko. Nga masapol nga agsakripisyo tayo. Tapno matunoy tayo dagiti arapapyo. Di mi ngamin kayat, amaipada kayo kada kami kininanang yo. Nga agrigrigat. Agan-anad kayo nga ron ije abroad tatang. Kan agawid ka kumaadagos. Wen, Hana. Agad anadak para kada kayo. Analisa, bakit? Di mo kumabaybay ang dagiti anak ta. Ikarik day ta, Eduard Lakay. Kat agan-anad ka kumakanayon iti papanam. Balonam ti pamatagmi a pamilya. Napan ka din iti pagadalan dagiti apok, Analisa. Wan, tatang. Oh, napay analiday ka. Maikawa ka kaday iti kaawan ti asawa may ti denayo nga agiina. Kasta ngagpaiso, tatang. Awan pa'y makalawas, nanipod na panidi abroad ti asawak. Ngam kasla nagbayag unayan. Maawatak tirik naman akaw. Ang mitalaang dayta. Gaputa saan kayo pa anairwam. Panunutem laeng ngayon aparamot laeng kada kayaw. No apay anagabraw ti asawam. Wan, tatang. Kat agyamanak iti kanayon nyo apanang palagip kanya. Ano sakpay laang ti makitang dangaglaba. Naimbag to laang no makapawitan ti asawa. Sa anak tumat siguron amarigatan. Nay, sa dino ti papanamana, kaslag dardaras kamet. Ay, kwa, Mang Robert. Inak ilabad agiti kawas da Mrs. Acosta di taabagatan. Inayabandak ngamin iti kalman. Gaputa nakabakasyon ka no tay katulong da. Kasta ka di. Aglablaba ka gayam. Amangan no kayat mo asikan tumot ng titang danak, amang ilaba ka dagiti kawas mi kaninanang. Diyak ngamin masangot ti aglaba, gaputado ti trabaho. Mabalin lata, Mang Robert. Talaga asaan mo amasangot ti aglaba. Gaputa ado dagiti negosyo nga asikaswam. Ay na, addan nga agminarti kinapintas mo. No kasta nga umisam ka, ana. Ay, sige Manong Robert. Panawan ka pa'y dito'y paraangan nyo, Maladawak nga minan, amapan ijay balay da Mrs. Acosta. Oy, Analisa. Liklikam day ja Robert. Napakla na palikero day jay. Amangan kitdimat no makurso na daan na ka. Awan mat siguro ti kayat asawan ti kasdiyaan na ibagana, tatang. Ngamtap no awan nga agpaiso ti masao ti tao. Liklikak laangan ni Mang Robert. Day ti kasayaatan nga aramidem balasang ka. Mabitlay nga. Idasaran ka niti ka na tamok amabisin ka anapan nakilaba. Ay natatang, syaklatan. Kabaulak ti mangisagana iti kanak. Agina na kayukit din. Agawaan nyo ti agrubuat, Hana, Melay. Amangan numala daw kayo iji pagadalan. Uy, nanang. Ngam na sa papaymot. Madamdama kaming to na mapan. Nanang, saan ka di pa nga imawag ni tatang?
Inkarina ngamin nga umawag. Tay ka no video call, tapno makita tayo. Huwag ngagpaiso, nanang. Kumusta nga tamot na ni tatang? Duan alawas, sipod nag-abroad. Ngam saan na tayo pa'y mat nga inawagan? Ang mga numakumikum laang ti amayo, anak ko. Urayin tayo latan ti awag na. Sigurado nga umawag tumot laang dayjay. Gaputa kailiw na kayo. Uray siyak, nanang. Kailiw ko ni tatang. Agawid ko man. Anya? Sana mabalin nga agawid latan ni tatang, ading. Ay, umay kakitin. Mapanta ni Chipagadalan. Idagaskan ijay Romeo. When? Anday ta, dagiti labam, ading ana. Basit lang. Ang amjak amin kayat ti maurnungan iti mamurngan. Iso kayat ko mailaba adagos. Sige, Mang Robert. Di ka madanagan. Labaak na imbag dagiti kawas mo. Agyaman akading. Ti imak man. Pasensya ka, nana. Ang amjak kon malapdan tiriknak. Nagpintas ka ngamin. Amom, hindi pa lang agkurso na dakan ka. Saan mat gayam nga agpalabati kayat mo, Mang Robert? Pasensya kan. Ngamjak kayat aguliban ti asawak anapan nanggad iti abroad. Para kada kami a pamilyana. Ngam ado ti kwarta. Tulungan ka mang paadal ka dagiti duwang anak yo iti asawam. Huston! Bastos ka mat gayam? Ah. Jakon kayat nga ilaba dagiti kawas mo. Ditakan! Ana, mabit lang! Nay, apay ay nanakaw. Kasla makakaungat kami ta si Mangpet dito'y balay. Tatang, bastos mat gayam day di amang Robert. Amuyo ka di anagdaton kit din kanyak itay. Idin to taaglaba ti kunana anangayaban na kanyak ijay balayda. Anya? Ay, di mit kunak ngamin aliklikam day di ataaw. Angam napan kalat tagayam. Ay gamala, baybayamon. Basta awan dakes ngay naramid na ka. Awan mat kit di tatang. Saan kanto na mapmapan ni di balay da inton sumaruno, ngayaban na ka? Wan tatang, talaga asaan ton. Anya ka no tinapasama kiti apaw ka na Lisa. Aba akila ti panagsakit ti tiyan na. Bimtak ti appendicitis ni Hana tatang. Ha? Kadakala kantidad ti kasapulan. Ay, Pangalaak nga iti kasdi kadakala kantidad. Mariribukan na. Anya nga iti aramid. awagam ti asawam Saan pa'y mat ngay mawawag tatang? Tsaka muno ka sa no makontak ko. Anya? Ay, adamot kit di basita kwartak. Ngam sigurado nga agkurang da itaw. Bayam, inak umutang ka dagiti kakabagyan tayaw. Siya kung tagremedyo tatang. Bantayan nyo ti apo ko yun dito ospital. Ana, apay ngagsangsangit ka. Adda ka di parikot mo. Ibagam nun niya ti parikot mo. Ang mga numatulungan ka. Sigurado ka kadi matulungan na kiti parikot ko, Mang Robert. No ibaga ka masapul ko ti dakkel agatan. Gapo iti pan nakaopera ti anak ko. Pabuludan na ka di. Una, apay kidinasan. Agam sakbay na. Umay ka, mapanta di tabalay. Ija ti pagsaritaan ta, may papan iti bulbulo ng agatan. Umay ka na. Sumrag tayon di tabalay anak ko. Asibayan kan. Akyaman ak, nanang. Angam, apay ngay nga agsangit kayo lata. Uy nga rod, nanang. Naimbag mata ni ading ko, saan ka di? Huwag paisaw, Analisa. Awan mo ti sarday ti panagsangit mo. Sipod na opera ti anak baw. Kung amin tatang, maragsakan naklaan. Gaputan na operan ti anak ko. Kinakaawid tayo pa yan dito'y balay. Balang arod. Sumrak kayo na. Tapno makainanan ti apo. Hello, Lakay. Kumusta kayong dita Pilipinas, bakit?
Apingita ka lang nga umawag. Pasensya kan bakit? Nadadahal nga min ti cellphone ko. Inuray ko pa iti damo a sweldo. Tapno makagata nga iti cellphone. Kan, adan ipawit ko nga allowance yun. Kastamat ni tatang. Edward, naopera ni Hana iti appendicitis. Dakkel agat at tinagastos mi. Ngam di ka madanagan lakay. Nairemedyo ti amin. Kastagahan din na pasamak. Pasensya kan bakit? Diyak inggagara na putet ti komunikasyon tayo. Bayan, inton sumaro na pa nagpawit ko. Bayadam ton tinapulod mo, ha? Lakay. Wen, mawatak bakit? Ang mga nuad na interest na bulod mo. Ngamsa na bali. Mabayadan tayo maglaang data. Ala bakit, ha? Pagpakadak pa'y. Istrikto nga minti boss mi. Di na kaya't nagigam kami ti cellphone. Agan-anad kayo dita. Sige lakay. Agan-anad ka mat dita. Bye. No amom la ko ma. Nakarkaro pa ng interest tinabulod ko ang kwarta. Saan ang kastoy ti saritaan, Tamang Robert? Ti saritaan, kat maminsan laang, saan nakastoy at tunggal agkasapulan ka kat ayaban na. Aniya. Pues, saan nakas dyan ti kayat ko? Relasyon ti kayat ko, saan kat amaminsan laeng? Naglaing kamatan, anak. Anya, ngamdyak kayat ti makirelasyon kan ka. Naipitak laang iti sitwasyon, iso anaramid ko ti kasjay. Ay, atak ti asawa. Kadyak kayat tinapasamag iti nagbatan ta. Nukas ta nga rod, ibagak iti asawam nga adda relasyon ta. Takitag lang no di na kaisina. Managim bubukod ka, Robert. Bagim lang ti ammo mapanunutan. Agbabawi akiti kasjay ngay naramid ko. Awanan mabalin mo. Kayat mo manunusan. Makirelasyon ka kanya. Gaputan mo agkad-kad ka. Ibagak iti asawan ti kinagulib mo. Anya. Nakaragragsakak unay, analisa bakit? Kalpasan ti dua atawen, nakabakasyon at maglaeng. Kailiw kayon kadagiti anak ta. Lakay, mabalin ka di asan na kami napanawan kadagiti anak ta. Amangan nga minuadan tumanen pasama ka sana mapakpakadaan. Kabailan ta daytoy bakit? Masapul nga isaganaan ta ti masakbayan dagiti anak ta. Apay, saan mo ka di pa yan nabayadan ti kwarta na bulod mo idi? Nabayadan ang lakay. Kat sobra-sobra pa iti bayad na. Matlagayam. Apay nga ron ngagsangit ka. Umay ka man kiti bakit? Kailiw ka. Saan? Di nakarakupan. Ay, ayat ang kaunay. Ngam saan ako na may kari itinadari sa'yo panagayat mo. Kat nakasagana ak na nyaman tagbali na pangadang mo. Apaman amay putnog tinaramid ko. Anya ti kahit masawin. Pangasim tayo palawag mo. Saan ka maawatan? Damag ka. Isalaysay ko tinapasama. Kabayatan ti kadam iti adayo. Kada kayo mat nga agasawa. Sumra kayo pa Sigurado nga umay kayo agyaman, gapo iti panang tulong ko iti asawa. Hindi nagkasapulan una iti kwarta. Ayop ka. Saan na pa ng tulong ti inaramid mo? No di kat panangiruruman. Pumanaw tan dito, Edward. Amangan numaisag makalaang lakay. Sakbay a pumanaw ta. Daytoy bay! Nagturad ka na ng danog kanyak! Tapno'y bagakan ka, Edward! Nakirelasyon kanyak na asawam. Ito tipod no. Nagbalin abangungot kanyak ti kasdian na pasamak ng Robert. Iso adyak kabailan atong palbiak. Kat paspasuro taklatan kan ka. Katusto ka.
Utang ko kan katipan nakaopera ti anak ko. Ngam nakabayad akmat siguron. Nasursurok pa'y siguro tinaibayad ko. Daytoy ti ibagakan ka. Saan aday to'y apasamak ti mang perdi kada kami. Gapotag pimpinatag kami. Husto ti asawak. Kat iti kano man. Di na kaminton mariribok. Impudnok iti asawak ti napasamak Mr. Lonely. Impagarup ko no marakrak ti pamilyami gapu iti biddot, anaramidak. Ngem agyaman ak iti Diyos, gapu tan naawatan nak ti asawak, ket saan anadadael ti panagtalek, ken napintas alinnangen mi. Ita, nagsublimanen ni abroad ti asawak, kastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Analisa. Analisa pagayam ko, dayawin ka. Gapu ta na itured mo nga impudno iti asawam tinapasamak. Ala, sapay la kuma, tad-ad dapay atumibker ti pinnatigyo nga agasawa. Tapno mataginayon ti kinaragsakyo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Analisa, adi na kayat apadakamat ti lugar na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Alona, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ilingad naklat ko man itinagan nga Alona, ket agtayak ti pakasarita ak kadagiti dua nga anak mi iti asawak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Alona, dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Alona, ina ko nagtrabaho. Agan-anad ka lakay. Amuklatan no apay analiday ka. Gambayam. Kasaritak ti inauna nga anak ta. Sana nasaya ti kasdi nga ugali na. Diya ka muna anya tinagkurangakin ni kanor nga anak talakay. Panagkunak at nagbalinak mo't anasaya at nga inakan ko na. Ala, di ka nagliday. Mamatiak ang makaamiris tumutlaang ti anak ta. Basta tinulong ta amang idagudawat iti dayta. Kan kanayon ta abagbagaan. Yes! Nangaba ka kon. Nagmayat ti makipinus ta. Kanora na, isakdon nakman iti usarak adanom. Tani, nagawan mo ti danom iti gripo. Masapol nga agluto akon, kat ni rumabiin. Anya? Diyak kayat nanang. Mabanugak no mapanak sumakdo. Urayan nyo latan ni tatang, taiso ti baon nyo. Basit laang ti kasapulak adanom, anak ko. May salaang matatimba. Diyak nga rod kayat nanang. No kayat mo, sikan ti maban. Total, sikamot ti aking kasapulan ni ti danom. Anya? Adtoy ti card ko, nanang. Kitaan nyo, oh. Nagngangato amin ng grades ko. Nan, kita akman nga rod, anak ko. Aha. Wow! Nagngangato nga agpayso dagiti grado, anak ko. Kuma, kastamot ti grado ni Manong mo akanor. Kumaan, nanang. Nga magpalpaliwawang materaramidan na. Wan nga rod, anak ko. Sapay la kuma, tadi mo tultuladan ti kapsat mo. Wan, nanang. Di kayag danag. Agadalak na imbag. Para kada kayo kan ni tatang. Ala, ingkay duli ng data card mo. Tama nga na sumangpat ni Manong mo kat sutilin na kamanan. Wan, nanang. Ipakitak mat kan ni tatang inton sumangpet. Sigurado ang maragsakan mat laang dayjay. Apaman ang maamuan na, anangato dagiti grades ko.
O at iti Diyos nanang, agmerienda tayo pa'y. Ay, agyaman anak ko. Nasaya at mat na nakapasyar kayo. Urayan nyo labiitan dagiti apo ko yo. Dandanida itan. Ay, talaga nga isuda ti gagarak, anak ko. Kaya't ko ang makita ida. Ay, huwin gayam. Kumusta mo't nga hidya parikot yung kan ni Kanor? Nagbaliw ka din, ti madi nga aramid na. Kinapudno na nanang. Parikot milatang agasawa. Di na kayat ti dumngeg iti pamagbaga. Anya, apay nga asino nga iti malaan na, kat agpa na kayo mat anasingpot nga agasawa. Diyak man mo nanang. Uray siya. Diyak metla mo no apay nagbanag akasjay ti anak ni. Ala, uray no kasta, di yu sardengan abagbagaan dya anak yo. Barang agbaliw tumot laeng. Wan nanang. Talaga akas ta ti aramidan mi nga agasawa. No apay mat ngamin anagbalin akas jay ti ugali ni Kanor. Si igod mat anatulnog nga ubing dayjay. Nalabit nga epekto ti barkada nanang. Ngumang namnama kami nga agbaliw tumot laeng ti anak ko. Agmano ak, Lola. Ay, kaasyan na ka ti Diyos, apok. Ay, nagdadakkel kayon. Ay, nabayag ngamin adyak nakapaspasyar dito, kahit. Ay, nagadayumat ngamin ti lugar mi dito, oy. O, kanuran ako. Agmano kamutin akin ni Lolam. Anya pala aramidem. Saan nanang? Old fashion ti kasta? Para lang ka dagiti babakat kan lalakay dagita? Anya? Ha, Talaga ka di ka agmano kinilolam, Kanor. Ha? Adda kayon, tatang? Wen, kat jak kayat apati ni Lolam, kat pakitam iti sana nasayaat. Alaman langan. Agmano ak, Lola? kaasyan na ka ti Diyos, apok. Nagdakkel kan, barukan at talaga. Wen, Lola, sige nga rod. Inak pa aramidan dagiti homeworks ko. Agsarita tayong tun madamdama, Kanor. Ala, baybay ang pailaang ti anak talakay. Tinapatag kat nagmanukin ni Lola na. O at iti merienda manong Benny. Maala, panawan kayo pa dito salas kin ni Kanor aka anakam. Agyaman na, kading ko. Ala, agmerienda ta pay, sakbay nga agsarita ta, Kanor. Ape ka di, Uncle. Anya ti masapol yung kanyak. Adda ka di manin basol ko? Talagang adda. Nadamag ko, anang itaray ka kanumanan itila ko, iji estor iji kabangibang a barangay. Pudno ka di. Sana po day ta, Uncle. Di kan aglibak. Amamukan ka anakan. Apay ka di anagbalin kamatan akasta. Sigud mat anasingpat ka nga ubing. Ngamno apay anasumok mo maten tikas ta nga aramid. Pangasim ka anakan. Agbaliw ka kuman, itikas ta nga aramidam. Kaasid dagiti naganak mo. Uncle, Di mon urayan nga adda di mapasamakan ka. Sakbay nga agbalbaliw ka. agtugaw ka man, Kanor. Kaya't ka makasarita. Sakbay amapan ka maturog. Nga makaturturog akong tatang. Nabanuga ka di eskwilaan. Pangaasim ko maanak ko. Kasarita na kami kumapay kinitatang mo. Sige man langan. Anya ka diti ko na yung ibagayo, tatang, nanang. Kaya't da ka manin abagbagaan, anak ko. Kat sapay la kuma. Tadungag ka kadagiti ibagamikan ka. Wen, Kanor, anak. 15 payla ang titawan mo. Ngem adon tinakay pasungal ngalam agulo. Apay, kayat mo tinagulo abiyag? Awan ka di ti arapaap mo itibiyag? Adda tatang, kayat ko ti agbalin nga inhinyero. Oh, matlagayam anak ko. Apay nga rod adadadaulam tibiyag mo. Idyam kuman ti makibarkada. Patyak aday tatikang runaan ang makagapo, no apay nga agkaskasta ka. Ti amok ngamin kat naragsak ti kastoy abiyag, tatang, nanang.
Masadsaduta kon nga gadal. Diya kon mayulo. Sumakit ti ulok no ipilit ko. Kunamla ang tikasta. Gaputan ay barkada kan anak. Panunutem nga awan tinasayat a pagbanagan ti biyag mo no kastalatan ti aramid mo. Isublim kumati rigat mo nga agadal, anak. Lakay, dumngag nga ta ti anak ta kadata. Tungpalen na nga ta ti ingkari na nga aramidan na. Mangnamnama at ngagbalin mo't lang nga nasaya at ti masakbayan ti anak ta. Buyugan talat ta itinasnaban akararag, lakay. Husto ka. Ala, maturog ta nga roden. Tapno makainanata matten. Nanang, ina ko ng jeskwelahan. Nimbaglakit din. Taynikan da kiti gundaway da kiti teacher ko, ngay habol da kiti bagsak ko. Ay na, maragsa ka nak, makakita kan ka anak ka uniform anak ko. Katsapay la ko ma, tay tultuloy mo ti pa nagbalbaliw mo. Awan nanang, sige nga rod. Mapana kong tapno sana kamaladaw. Sige anak, agan-anad ka. Nakarakragsak kayo itaana nang. Madlaw, gaputan nakaisim kayon. Maragsa ka nak ngamin para kin ni manong mo, anak ko. Makita ko ti pa nagbalbaliw na. Sumsumrag matlaangan, iji pagadalan da. Wanyag paiso nanang. Kat sapay la ko ma, tasaanan ang makibarbarkada ni Manong. Tapno maipasnak ng tiagadan. Sige nga rin nanang. Inakmat na nag-eskwela ah. Panawan kayon dito balay. Sige anak, agan-anad ka itidalan mo, ah? Wen, nanang. Ilabak pa'y dagiti uniforme dagiti anak ko. Sakbay nga ilabak dagiti kawas mikin ni Manuel. Nagadun tinaurnong alalabak. Gaputa matutudo mat ngaminan. Alo na! Oh, naimbaglangan. Tanadanon ka dito'y balayo. Darasam, agrubwat kan! Apay mano? Ay na, nagado nga min dagiti naurnong alalabak. Ang apay ka di. Apay kasla madandanagan ka. Apay pagrubrubuatan nak. Ingka agrubwatan. Kuyugan ka amapan iji ayan ni Kanor. Anya? Apay manong? Anya tinapasama kiti anak ko. At da ijay presinto ti anak yo. Tiniliw dagiti pulis ta nagtakaw da. Anya? Sana pud no day tamanong. Nagbalbaliwon ti anak ko. Di na maaramid ti agtakaw. Gaputa day tati kanayon mi nga ibilin kan ko ana. Alakid din. Agrubwat kan, tamapantan. Sige nga rut manong. Nanang, pakawanan dak. Kunak no saan kami matiliw. Binutbuteng dak ngamin dagiti gagayam ko. Imbagada asaktan dak kanu no saan nakasumurot ka dakwada. Tulungan dak nanang. Diya kaya ti may balod. Anyan ti kasta na pasamag kan ka anak ko. Apay nga mi, nasimurot ka pa'y lakadakwada. Anya nga ita. Amangan no ipandakan iti ahensya pang ipananda ka dagiti menor de edad akaskan ka. Ha? Diya kaya ti Jay. Di kay madanagan. Saan akas ka rin na nga ipandati anak mo ijay. Nakasaritak dagiti pulis. Mabalin tayo nga iyawit ti anak mo. Imbestigaran pa'y kanu dagiti pulis. No binaybayan nyo ti anak yo, wano saan. Agyamanak nga rod no kasta manong Benny. Kunaklakit din no saan tayo amayawid ita ti anak ko. Agyaman na uncle. Diya kaya ti maturog dito pagbaludan. Ikarik, sanak to na sumurot ka dagiti daka sa barkadak. Liklikak idan. Pakawanan dak tatang. Imbabayin ko ti pamilya tayo. Gapoy ti panagtakaw mi. Huston, anak. Lipate mo dayta. Naibagan ni nanang mo ti makagapo. No apay asimurot ka kadagiti barkadam iti daydi agundaway. Di mo ay ayan ti bagim, anak. Umay kami kinitatang mo iti pagadalan nyo. Kat kasarita mi ti teacher mo may papan iti napasama. Wan, anak ko. Ipatpatigda ka. Kat adda kami laeng dito'y parakan ka. Agyaman ako unay tatang. Nanang. Ikarik. Ragpatag dagiti arapapyo para kanyak.
Agbalbaliw ako na talaga. Kablawan ka, Ellen, ading ko. Ita, agpadatan ang nakaturpos. Agyaman nak, Manong. Kablaawan na kayo, anak ko. Ay na, uuray akla makalo ay tinalao sa kinaragsak ko. Kablawan ka, Ellen, anak. Agpada kayo na nakaturpos kinimanong mo. Wen nga ro, tatang. Agyaman na kan ka, Manong. Gaputa tinulungam da tatang kananang anang paadal kanya. Awan na nyaman na ading ko. Alang nga raw dan, agawit tayo. Addan dagiti in order ko apagsasangwan tayo iji balay. Agyaman nak, Manong kanor. Alang nga din, anak ko. Agawid tayon, taituloy tayo ti agselebrar, ijay balay. Naragsak kami amin iti dayja agundaway, Mr. Lonely. Impagarup ko, numadadal idin amamimpinsan ti biyag ti inauna nga anak mi. Nga magyaman kami ti Diyos, gaputan na bawing matlaeng kat naadaan matlaeng itinapintas a masakbayan. Ita, agpadan nga addaan pamilya dagiti dua nga anak mi. Kastain kat agyamanak. Tuy pagayam mo, Alona. Alona pagayam ko, nagasat kayo. Gaputan na bawing yo ti mading aramid ti anak yo. Ket sa pala ko ma, tagtultuloy ti kinaragsak yo asa nga pamilya. Agyaman kami met, iti panangibinglay mo, iti pakasaritaam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Alona, iti probinsya ti Cagayan. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga ana iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak nga anak ti bulsek. Ket daytoy ti kayat ko nga isalaysay. Tabarang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Buano papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ana. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mapan ka ka din iti pagadalan ni Joanna, anak ko. Wen nanang, urayan da ka ni tatang inton malum iti massage clinic yo. Dagasin kayon to, tapno adda ka duwayong agawid. Agyaman kami unay, anak ko. Agyaman kami. Gaputasaan na kami nga ibain, nga uray kastoy ti kasasaad mi. Wen nga agpaiso, anak. Saan ka amabain amang ikuyog ka na kami? Nga oray bulsek kami. Apay ko maamabainak, nanang. Da kayo pa'y timang papaadal kanya. Wen gaputa pagrebangan mi dayta. Amok no kasano ti panagsakripisyo yo. Tapno laang maipaayo dagiti kasapulak. Iso asay saya atak met ti panagadal ko. Nasapa tayo ang makaawid ita. Gaputawan ti may sa subject tayo ita amalam, ana. Wen nga rod. Oh my God. Agiddan arumwar dito pagadalan. One best friend. Ngam agawid ka ka din adagos? Saan pa'y? Mapanak pa iti ayan ti trabaho da tatang kananang. Urayak idan. Tapno adda kadwada nga agawid. Kasta ka di? Wen. Kat sikangay. Papanam? Agawid ako man. Ngam mabalin ka diti sumurot kan ka? Kaya't ko makita ti ayan da tatang kananang mo. Wen friend. O sige, mapantangarudan. Auntie, anya ti bagayo? Kaya't ko lang nga ipalagipkan ka. Abulsak dagiti dadakkel mo. Amok dayta, auntie.
Saanin ang masapol nga ipalagip yo? Kat nupudno nga amom dayta. Isardeng mo nga rudan, ti kinaagraraman mo ang makadal. Anya? Anti, ikarkarigatak ti makaturpos. Tapno matungpal ko ti arapaapda para kanyak. Nagadukit din nga ambaw. Agamiris kakit eh, kat sumardeng kan nga agadal. Kay kayat mo matakit kita ang tirigat da, tapno magunod mo lang ti bukod mo apagragsakan, ay agraraman. Nanang, tatang, adto'y ti kapeyo. Idisok dito'y lamisaan iti sanguyo, Agyaman kami, anak ko. Talaga nga ammom, akayat miti agkape. Ito kas ti amal pas tayo amangan. Ana, madlaw ko amalmalday ka. Adda ka di parikot. Di daklatan ni kaskaso, tatang. Adda lang amin pampanunutak. Sigurado nga ada pa kariribukam, iso akasta ka. Ibagam kada kami kanitatang mo, no anyaman dayta. Wen nga rod anak, apay, masapul mo ka din ti pagbayad mo iti pagadalan? Saan pa'y matkit di, tatang? Ngam, nasaktanak lang amin, iti pa nagsasaon ni Auntie Marina. Apay, anyaman ng timbagbaganakan ka. Kasla iparupa na ngawan sirbik nga anak. Anya? Baybay tayo latan ni Antim. Sapay la kuma, tagbaliw tumatlaeng. Ay, unay mo tanday di akabsat ko. Imbis akasyan na tayo. Ngam isupay ti mangimamag kada tayo. Uwen nga rod, nanang. Ang tinapatag. Agpipin natag tayo asa nga pamilya. Husto ka anak ko. Agadal kakit di na imbag, tapno makaturpos ka. Ket maadaan kanto itinaranyag masakbayan. Umay kan, ana. Lumugan kan, tay tulog kan ang pagadalan niyo. Tapno saan ka amaladaw. Nagatidog pa ti pila dito'y paradaan. Si kamot gaya, Manong Lester. Agyaman naklaangan. Nakababain mat no agpay tuludak pay lakan ka. Umay kakit din. Awan rumbang apagbainan. Yaputa kahit ko lang tayo makatulong ka. Diyak kahit amaladaw kay di pagadalan niyo. Agyaman no kasta, Manong Lester. Nimat Manong Lester dyan ang itulod ka dito pagadalan, friend. Friend. Mabainak ko ma. Ngam, agpilit mat ngamin nga itulodnak dito pagadalan. Nasingpit at talaga ni Manong Lester. Ngam, agdat-daton kadikan kaday di abak nang? Ay, saan, friend? Kan may saan nga agdaton kanyak dayjay? Gaputa sa anak ang maikarikan kwa na. Anya kita saanan? Kat no nagpintas ka, nagsingpit ka. Nasirib ka pa'y. Sutilan nakmanan, Myra. Intakit din. Mapantan iti sumaruno a klase ta. Amangan numala daw tapay. Ay, unyag paiso. Sige, umay ka nga rudan. Ngampod no timbaga, friend. Nagasat ka no sikat ti ayatan ni Manong Lester. Imposible day ta, friend. Sardangan na kun asut-sutilan. Gaputa nakababain no dumanon kan kwa na day ta banag. Alawanan, Ana. O sige, mapantangarudan. Sumrektan di ta classroom. Amangan numala daw tapay. Anya ka diti maipaay ko, Manang Marina. Nakapasyar ka mo't dito'y balay. Napatagti bagak, Estela. Saan aga putakabsat ka? Kat saan kumatan atubngaran dagiti madingar aramiden niya? Anya ayati kayat mo asawan. Agamiris kayo kumamat Apay, gaputabulsag kayaon kat diyon amaw dagitar aramiden niya. Numaday, wano nasayaat. Jak maawatan. Ibagam kumanoan niya talaga ti kayat mo ang mapasama. Marigrigatan kayo lang arudan iti panagbiagyaw. Ngam ipilit yu pa'y laang mat apagadalin di anak yaw. Manang Marina,
Saan atubang ti kastoy akasasaad me, tapno ibagam ti kasta. Ikarkarigatan me apagadalan ni Ana. Dayta ket ti madiken ka. Ayunam latajay anak mo nga uray madin ter aramiden na. Daytoy lang ti may baga. Makiasawan ni Ana ket saan ang makaturpos iti panagadal na. Sana kasta ti anak ko. Husto ko man manang. Saan aga po tabak nang kayo, kat imamag na kami na yag. Nakaturogan ni nanang, tatang. Sumra kayong matan iti kwarto yo. Ingkay maturugan, tapno makaina na kayon. Madamdaman to nanak ko. Kaya't kapaya kasarita. Anya ka diti kayat yung nga ibaga, tatang. Mangtimplaak pa iti kapiyo. Saanan? Agtugaw kakit di dito'y abay ko. Taday bagakken ka. Nasaong amin kanyak ni nanang mo ti inaramid ni Antim Marina itay dito'y balay. Tatang, agsardangak sa laangan nga agadan. Mariknak at marigatan kayong agpaiso ka ni nanang amang isaksakad iti panagadal ko. Saan, anak ko? Ikarigatan mi timang paadal kan ka. Gapo ta ipatpatagda ka. Amumi no anya dagiti arapaap mo. Isu nga uray marigatan kami. Ikarigatan mi timang paadal kan ka. Agyaman nagtatang, kat ikarig, makaturpusak, tabarang makalungaw tayon tumot iti kastoy akinarigat ti panagbiag tayo. Apay asimarungkar ka, Manong Lester. Ako sapay lang ko Tasanak ang makasingakan ka. Hindi nakagura. No, ibagak nga agayatakan ka. Anya? Agayat ka itikas kanya. Sana nakaskas daw na itaana. Nupay simple ka babae. Nasingpat ka na saya at mati ka babalin mo. Kastamat na nagiti dadakkel mo. Agyaman na kiti panagayat mo, Lester. Ang amno ita, awan pa iti panunot ko dahi abanag. Awan sa bali at tarigagay ko, no di ti makailepas iti panagadal ko. Amumati ka sa saad dagiti dadakkel ko. Kat kayat ko at tulungan ida. Maawatan ka. Di kagdanag. Nakasagana ak nga aguray. Gaputa ay ayatan ka. Kablawan ka, Ana. Sikati may sa kadagiti makaawat iti pamadayaw, iti umadanin a closing tayo. Agpaiso, sir. Diyak ninamnama ang makaawat ak gayam. Nga oray kanayon kung ay kamkamat ti pagbayad ko iti matrikulak. Sakbay ti exam. Deserve mo ti award mo, Ana. Nasilip ka. Katpatsyak nga adayo pa iti magtang mo. Agyamanak, sir. Dayawon ka mat. Tadi mo imbain dagiti dadakal mo. Iti laksit ti kasdi akasasaan da. Wen, sir. Gaputa saan arumbang nga ibain ko ida. Ipatpatag ko dagiti dadakal ko. Amang ipatpatag kan mangil ilalamot kanya. Madlaw anak karagragsak ka ita, friend. Siyempre, friend. Ngamin, umadanin ti panagturpos ta. Apay, saan ka amaragsakan? Maragsakan ak mo ta. Kamodyanan na, makaturpos ta matlaangan. At damatlaangan bunga ti panagsakripisyo dagiti dadakkel ko. Wen, friend, ngam adayo ang makaturpos ka, no di mo sinaysayaat. Kayat ko ngamin atong palen ti arapaap da tatangkan nanang para kanyak, Myra. Saan ka di akas tamot lang ti kayat mo? One friend, ket agyaman ta iti Diyos. Gaputa tinarabay na ta, kabayatan ti panagadal ta.
Kablaawan ka, ana, iha. Agturpos ka nga da pamadayaw ang maawat mo. Agyamanak manen, Sir Pasyo. Ket madlaw iti rupad dagiti dadakkel mo. Akas taunay ti ragsak da anak mo. Iti kinadda ti pamadayaw ang maawat mo. Punyo dayta, sir. Katstapay la ko ma. Taday ti pangrugyan tinapintas agasat para kada kami. Mamati akasta, ana. Basta pagtalina edem ti kinasaya at ti panagpuspusom. Tapno kanayon lata, ti parabor ti apuken ka. Uwan, sir. Kablaawan ka, anak ko. Nakaturpos ka matlangan, iti panagadal mo. Iti laksit ti adu arikat. Agyamanak, nanang. Gapo day to iti panagsakripisyo yung kanitata. Pagrebangan mi day dadakkel mo, anak. Ket sapay la kuma, tagtalina ti kinasayaat mo. Congrats, friend! Naragsak ka pa nagturpos. Agyamanak, friend. Kastamot kan ka. O sige, umay ka. Tagpa-picture tayo. Naibang oras mo, Ana. Kastamot kan ka, Lester. Sige, sumurag ka. Nagyamanak, ha? O sige, agtugaw ka. Imbag man, tanalagip nakpay. Pulos asan ka analipatan. Ket adak ita. Kaputa kayat ko ako mustan, ti idardarirag ko nga ayat kan ka. Kunak no nalipata mon ti may papan iti dayta. Gaputa na bayag mo't asaan ka asim marsarong ka. Diyak kayat amasingak ti panagadal mo. Ngem itata nakatorpos kan. Ken adapay natalgad apanggadam. Idaton ko manan tinapudnong ayat ko. Agyaman ta nakauray ka, Lester. Kat, jak mo tin agpalpalikaw pa'y. Aklo ti panagayat mo. Gapot ha, ay ayatan ka mat, Lester. Agyamanak, Ana. Ikarik. Sika lang ti babae nga ayatak. Ititong palbiyag ko. Nasaya at atalaga ti Diyos kada kami, Mr. Lonely. Nasingpot ni Lester, ket iti sana nagbayag, nagkasar kami. Ita, nasaya at meten ti pannakilangan ni Auntie Marina kada kami. Kastan ket agyamanak, tuy pagayam mo, Ana. Ana, pagayam ko, agyamanak iting kapanangibinglay iti dayto apakasaritaam. Ipakpakita tuy pakasaritaam nga awan ti imposible. No talaga determinado ti tao amang tunoy iti arapaap na. Ken pinaraburan na ka ti apo, gapo tadi mo ibain, dagiti dadakkel mo, nga oray kasday ti kasasaad da. Ala, agyamanak manan, iti ingka panangibinglay iti kapadasam. Bueno papagaya, minka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan, ti pagama nagpailinged iti tinagan nga Ana, iti syudad ti Baguio. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.